Swastiastu semeton sareng sami, titiang wénten ring Art Center Denpasar. Oh, milu jak kamu payu, Ben? Hah? Kita mau mengisi acara ring Kesiratnawa. Nggih, hari ini saya melewati pameran IKM Bali Bangkit. Ini yang tahap ketujuh. Luar biasa banget ya, nanti kita jalan-jalan di sini ya, melihat di sekeliling, oke? Kita mau ketemu dengan teman-teman yang lain dulu. Mudah-mudahan hari ini berjalan dengan lancar ya. Macet sepanet. Sendiri. Hujan-hujan lo, sampai di sini lo. Terus? Siapa suruh? Siapa suruh? Tol di rumah. Siapa suruh? Asistennya sibuk semua. Banget sih. Baru nih. Ini kompet baru, baju baru, wih. Kan kemarin udah pakai ini, Pak. Saya nggak lihat kemarin. Apa kok nggak fokus sih? Kini plus matanya. Kita dari tim Bondres STI menghadiri acara Pak Kadis Pusat Jakarta untuk meramaikan acara di Kesiratnawa. Ini kan Pak Kadis tiang ampun rauh, tolong asisten protokol siap. Buat di sini, Kak. Buat di sini. Berapa bangun, Ci? 14 ini. Sekarang. Nih, anak-anak loh, sarapan dulu ya. Sarapan dulu ya. Ya. Sudah, banyak-banyak maem ya. Ih, pinter sekali loh. Nasi berapaan itu, Pak? 2.000. Ah? 5.000. 5.000. Oh, nggih. Oh, itu nak mangolo. Sarapan dulu biar nanti belajar tuh masuk pelajarannya. Ini bandel-bandel sekali loh. Ini yang ini udah, udah. Dah. Rahming lah, sosis hitam. Rahming. Raden Rahman. Kuning, kuning putih. Oh, gara-gara omongan itu. Oh, gitu. Ibu ada gitu, kok. Main dulu, gitu. Oh, tapi lah, gua mau balik, gitu. Gitu. Balik. Ya, mula gitu, mula kena ya sing ngundang raga. Ayo, memang itu bagus. Saya kira gua pakaian muda, baju putih ya, main kuat. Ini untuk airnya. Ibu, tapi ada mandi. Ini dengan spirit anu cocok di Loka Bali, tingkatkan kapasitas pemuda dalam mewujudkan solidaritas lintas generasi. Ini acara Pentas International Youth Day ke-2022 dan sekaligus Youth Forum ke. Ini yang situasi di panggung, asalnya gede, asalnya mak gambar di sini, banyak gambarnya. Ya, di mahal, mahal ya tadi, no? Nanti sing setung tuh, jak kentung tuh. Pemaparan dalam penting membuat satu vlog tuh. Kalau bisa tuh cari per orang tuh gimana kesannya hari ini gitu. Jil gana. Lewat, Pak, ke sini dikit, Pak. Turunin lagi. Naik, naik ini dikit. Lengah, Bapak. Engké né, jani né. Layangané sapa iku men duwé? Oh, nih, selamat jalan, Cok. Aduh, aduh. Sing idang sing cak maklong-klong ajak si melayangan. Masuk angin ini ngoyong. Mati kanane. Ah, main. Sing, masing, aduh, biar mesti awak, Pok. Oke, kita mati. Main itu, alung, alung, anget-anget, alung, luwung. Hai, guys. saja. Jangan hanya pikiran kita aja yang primitif, tapi minuman juga ada yang primitif. Eh, Nyai, ngetek apa es teh, Nyai? Es teh, mana katrok aja ilung, nenek, eh, primitif. Oh, ini tuh anget, gak cocok. Anget gitu loh. Eh, aku dapat beli tadi. Oh, ini. Ijo, ijo, ijo nang alih, ini ngelah nih, ini ngelah nih. Ini Bali punya, ini adalah asli produk Bali ya. Oh, Bali. Bali. Berarti ini seperti UMKM. Iya. Nah, jadi pengusaha kecil lokal itu sekarang sudah bisa memproduksi seperti apa namanya ini? Primitif. Primitif. Iya. Ini lokal genius. Sing mabuk bener tuh. Yeh, Kak, yén Kak terlalu liu minum ya mabuk. Apa minum, eh, Kak minum susu lebihan pasti mabuk. Eh, iya, minum lebihan mencit pasti mabuk. Oh, jadi gini nah, coba. Dong joget lupi tuh. Ah, bener. Panganget ya awak. Oh, iya. Oh, gitu. Jadi orang itu dana jadi. Dijo ngalih nih. Iya, gampang, nomor telepon apa ada? 08179742430. Oh, gitu. Berarti enak ngalih nenek langsung itu. Telepon saja per WA, bisa free ongkir gitu. Oh, gitu. Yén meli liu kan bisa mudah. Lebih murah dia. Yén kita pesan 2 dus. Ah, aman, aman. Ya, ada tongos ini. Ya, ya. Nyangket bungut nyai. Sudah makan. Bahasa Inggris internasional, iya, Jay. Bus. 2022 nawang, iya, Jay. Apa ya? Pemuda. Remaja. Oh, remaja. Hari Remaja Internasional. Sekaligus HUT. Wah, ini orang HUT sedruk, cang ningeh bener. HUT. Ulang tahun keempat Forum Genre. Ulang tahun yang keempat. Karena cara baru putu, madé Komang Ketut kapan? Makanya sangat luar biasa. Pokoknya hari ini acara apa nih? Acara Youth Day. Youth. Youth Day. Yén bahasa Cina ini kawan nih. Generasi muda yang berprestasi dan kreatif tuh. Apa? 至少我决定不懂事。 Oh. Nih, makanya di Cina. Lu ulang, ulang, masa tengah tuh sudah diulang-ulang. Tanggung jawab iraga tuh sebagai pemuda kan harus kreatif. Iya. Yang sing kreatif, ah. Engkén kadang. Makanya mémé cang mau pesen, iya, iya. Tut, gitu. Mani-mani, yén suba Tut, jani kan umur Tut 17 tahun. Ah. Cang berangkat mémé, pidan sekolah cang ada satuan. Itu mau mémé ngiring Dewi Sri. Ini pesu kena. Dijo ya. Naik, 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 naik. Bapak Padi, apa yang terjadi ya? Iya dong. Pacangnya mémé cang, apa yang terjadi ya? Misi yang. Misi mémé cang jak bapak cang romantis. Oh. Ayo kita berangkat ke rumah sakit. Oh, iya. Langsung berangkat ke rumah sakit dengan kecepatan 170. Motor apa tuh? Motor apa tuh? Nggak motor. 170. Ah, geboh, Nyai. Motor kan motor 75. Ini kan ada 70, lain dong. Kalau ada yang kena, boleh tahu, kacang bakso nyalip, no. Anak muani. Betul. Yén maan Tut kurenan, dosa jan Tut nolih fisik. Benar. Oh. Dengan nolih kurenan bagus, Tut. Oh. Yén ora Tut kurenan bagus, oh, nyanan Tut kecemburuan. Benar, benar. Nek kéngkén kan alih mek, alih ané biasa. Ané kéngkén. Ané biasa-biasa kan. Benar. Biasa kéngkén. Biasa, ini standar mukanya. Oh, artinya biasa dihina gitu. Iya, benar, benar, sih, kanggo, benar, sih, kanggo. Nek kan sing biasa. Oh, sing biasa. Ya, nek ada kategori. Sing biasa, masih silapin nyai. Wah, itu. Ada kategori nak muani bagus, biasa-biasa kan tapi menawan, ada kategori jelek. Benar. Oh, iya. Gitu. Ada kategori nak muani bagus, bagus, biasa-biasa kan. Biasa. Ada kategori jelek. Jelek. Nek bagus, buat aja cang tunangan. Oh. Bah, 2 tahun cang tunangan suud. Ih, sugih tuh. Nah, siap. Nah. Mas jiwa aja ngeling. Ngeling, ngeling. Sing lu perjalanan ke Dijo nih. Perjalanan udah membaca di Kuta ke di Negara. Wih, mula, wih, mula sah gebuk kurang jenis. Pantes belah-belah batis nih. Berjalan sampai berjalan, berjalan, kayak ngamah berjalan. Aku dini yuk itu. Berjalan. Tinggal izin, Ben. Nah, maksudnya itu kan bagus sih, Pak. Lo cara program nih, masih nenek kan. Betul, betul, betul. Kan ada, Tony. Iya, iya. Mencegah stunting. Oh, mencegah stunting, contohnya penting tuh nawang nih, pang nawang contohnya. Supaya pemuda yang aku tuh lebih kreatif gitu. Ya, ya, sekarang kan yang terpenting kualitas. Bebet dan bobotnya. Diajak berapa para remaja membantu ya nih. Genre peduli. Genre peduli. Genre peduli. Makanya rentang usia jadi mumpung jadi remaja, ya, manfaatkanlah itu genre peduli. Oh, nah, bisa membantu teman-teman, adik-adik kita yang kurang mampu, misalnya diberikan apa namanya, contohnya baju bekas yang masih layak pakai, buku-buku, yang ada uang tunai bank. Kegiatan sosial. Ya, kegiatan sosial. Mana apa tujuannya film video tuh? Iya, untuk memberikan kéné apa masyarakat, contohnya biar kreatif, biar apa nih, biar dia lebih mengembangkan bahwa dia paham bahwa stunting itu sangat perlu dan harus kita cegah. Mestinya kan gampang. Iya. Raga kan dadi bintang iklan kan masuk ya. Oh my God, lilik, lilik. Ah, lilik kita raga memberikan penyuluhan program-program. Oke. Murah kok. Isi murah kok. Artinya promosi. Kita salut, kita salut. Ya. Apa namanya, kreativitas para remaja, pemuda-pemuda kan itu yang Karena masa remaja itu masa yang paling Inilah yang disebut dengan remaja cerdas, beda dengan luwek. Cerdas itu penting. Cerdas. Cerdas itu adalah memiliki jiwa yang bijaksana dan peka terhadap lingkungan dan situasi dan kondisi. Itu cerdas. Tapi yang lebih terpenting lagi, Oke. Jangan buang sampah sembarangan. Itu bagian kecerdasan. Bagian Dan juga yang sangat juga biar tidak merusak generasi itu jauh yang namanya narkoba. Ya. Itu sangat, iya, sangat fatal. Caranya menjadi generasi remaja itu lakukan hal-hal yang positif. Positif, betul. Biar bisa menciptakan generasi muda yang bersinar, bersih narkoba. Dan yang berkualitas. Betul, betul. Harus berkualitas. Makanya adik-adik semua nih, biar remaja-remaja semuanya nikmati masa muda kalian. Apa buin jadi ada apa, ada cara zaman kok kita sing ada TikTok, TikTok tuh, ada ada tuh. Overdosis, rumah sakit, nyawamu melayang. Yo bisa, Mang, lo bisa. Tidak boleh. Sing yang lebihan ci gereng to, ci madan dasau ngelelepo. Wih, bah, tas ci boda sos lagi, ci ngomong sing dadi. Wah, naruh konyer. Oh, naruh konyer. Makanya generasi muda tuh wajib tahu dia. Ya. Generasi remaja tuh wajib tahu. Benar. Jangan kita itu, apa namanya, menutup-nutupi semua itu. Nah, pokoknya itu bagian dari suatu pelajaran. Ketika kita tahu, kita akan tahu dampaknya. Benar. Kita harus mengenali dulu. Ya. Dikenali dulu. Dikenali. Pasti ngerago ngawang. Kéngkén risiko nih, kéngkén dapat harus kita pahami dulu, kenali dulu. Banyak kenali cara jani, mara pada jadi satu, sing jadi pelajin kan, pang dadi eksiologi nih pang ada. Ya. Orang eksiologi, Apa tuh? Artinya rago action dan kemanfaatannya. Tuh. Yang terpenting, yang terpenting kan peranan orang tua juga, Ya. seperti penglingsir-penglingsir yang tetap membina para remaja-remaja untuk menjadi, apa namanya, penerus bangsa yang jitu. Ini jitu. Hah? Ini jitu. Jitu selalu jeli di dalam melakukan sebuah perbuatan. Perbuatan. Oke, dengan tema pada acara pada hari ini, STI Bali dapat menghibur di sini kan sangat luar biasa temanya. Betul, ya. Dengan spirit Nangun Saketi Loka Bali, tingkatkan apa tuh, ini mana? Bondres STI Bali. Tingkatkan, bener sih. Tingkatkan peran pemuda dalam solidaritas lintas remaja. Lintas remaja. Generasi, pokoknya lintas generasi. Lintas generasi. Betul, betul. Pokoknya selamat ulang tahun buat Forum Genre yang keempat, mudah-mudahan semakin jaya, sukses selalu, kembangkan semua kreativitas yang ada. Ya. Kita ikut berbahagia dan kita sangat ikut mensupport yang namanya International Youth Day. Dan selamat, hari ini tuh puncak acara nih. Puncak acara. Ya, nah, sudah dilantik wau nggih. Sampun dilantik wau nggih pengurus-pengurus baru tuh. Sampun. Pengurus baru, kan? Forum Genre 2022 sampai 2024. Wih, keren. Saya sangat luar biasa. Biar gak mulai demen nepuk generasi gini. Saya kan gak demen nih. Artinya mencirikan adalah generasi yang bertanggung jawab. Dari duduk sudah disiplin, itu orang yang bertanggung jawab. Ya. Ketika orang berbicara memperhatikan, salah satu tanggung jawab. Itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Belajar ningehang kena sulit. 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 Biasa kena dua tak ngomong ya milu ngomong. Penutup terakhir. Master, kita akan Mas ini maju.